Wel, prynawn ni wedi bod yn gwrando ar Jenipher, a mae Jenipher yn ffermwr coffi o Uganda, a mae hi wedi bod yn sôn wrthyn ni am sut mae hi yn ffermio'r coffi. Falle na ddysgu roi ni am beth yn union yw planhigyn coffi a sut mae'n tyfu a chael ei brosesu. Mae wedi bod yng Nghaerdydd neithwr ar diwrnod ryngwladol y merched, yn siarad â merched eraill, pwerus yng Nghymru. A wedyn fan hyn mae wedi bod yn siarad â pobl clydach. Achos mae'n bythefnos Masnach Deg, ac mae clydach ar hyn o bryd yn gwneud rhyw ymgyrch i gael statws Masnach Deg i'r pentre. Fair trade has made a difference in my life and my community. If we sell our coffee this time and we get fair trade premiums, we shall have to acquire some facilities like water in the community, like buying desks for our children at school and some other things. Yn aml iawn, does dim llais gan y bobl hyn, ond mae gynnon ni lais, mae gyda ni lais, achos pwy sy'n mynd i sefyll drostyn nhw. A mae cyfrifoldeb arno ni yn bersonol fel Cristion i ymgyrchu ac i gael ymgyrchu a ysgrifennu at yn aelodau seneddol, ysgrifennu at pobl sy'n mewn grym, i ddwy'n pwysau mwyn efallai mae'n edrych yn rhywbeth hollol bach i ni fan hyn, ond mae'r ffrwyth a beth sy'n digwydd yn ei sgile yn enfawr.